la gemi ko batte ko ba ma abra dama ya me ko mo ndola abra avec demi de passe pas na je de quoi ça di jana anomali nge ba ke ka ba teori de mena ba ko aqui mandou ainda mandando com carga a jamais mais mano meu culpa bem é não é nem para pedir pisa de já não vai cair puxa ele cá não porque tu te dá ainda nem nem para o lugar mano era game não tinha outra de vez em que passa a chuva nico não mais de 30 minutos vai vai Thank you.
Okay.
Thank you.